Hi, hello everyone. Firstly, Esor ke thanks dia ase. Aru apni khan bi sab bhal ase koina moi hope kuri ase. Aru aji bi nurukhi kena notun video ekta ani dishe. To morom pora first to last tak sai dibi de koi kena request kuri ase. Aru kunba manu etu channel to notun sai thakishe koile apni khan subscribe kuri dibi de koi kena bi janibo di ase. Aru etu video to para tak to kon kiman jun pora sai ase, ekjun pora ekjun ke share kuribi de koi kena apni khan ke janibo di ase. Eneka hoile najana manu khan pora bi, nidikha manu khan pora bi etu video to dikhi kena janibo aru tai khan bi share kuribo. To karne apni khan share kuri dibi koi kena request kuri ase. To chalo moi khan nurukhi kena etia video to delay nokuri kena moi khan shuru kuribo. Moi khan etu moi khan sab Naga manu karne ase, message ekta awareness, dangor awareness na ajikali jai ase. Ajikali tu 21st century ase, moi khan 21st century te thake aru digital generation te thake. Etu karne bishi risk ase, ene ene thakibole, ene ene kam hoile bi, ki hoile bi moi khan free pora kuribo napara laga generation hoi jaise. Etu karne etu awareness message ekta ani dishe. To etu ki ase koile, moi khan without the knowledge of the owner na, concern, owner logote concern nokuri kena moi khan video hoile bi, photo hoile bi moi khan download kuri kena, jor kuri kena moi khan permission noloi kena, owner logote permission noloi kena moi khan Facebook te moi khan post kore, nohoile bi WhatsApp te forward kora, nohoile bi Instagram te moi khan share kora na, eneka moi khan kore. Etu tu ekta illegal, moi khan permission noloi kena etu khan bonaise koile ekta illegal te jai, illegal tarika te na. To etu tu crime laga category te na, crime laga category te jai. To etu under IT Act, section 66E laga line te jai. Etu karne tai tu etu owner pora complaint touch kurishe koile, police station te complaint touch kurishe koile, moi khan 3 to 7 years jail te humai dibo pare, jail te thakibo moi khan pare. Nohoile bi 2 lakh fine loi dibo pare. Nohoile bi to duita bi hobo pare. Jail te bi jabo dibo aro 2 lakh bi fine loi dibo, enaka bi pare. To bishi risk ase. Apni khan kitia kitia hoile bi misha mishi pora to manu laga video khan to loi kena viral nokuri dibi. Aro moi khan loi kena audio editing kuribo, aro moi khan ki ki misha mishi add kuribo, oto manu to najanibo, ene antas pora thaki jabo. Tai antas pora thaki ja time te pora tai laga video nohoile bi photo khan to share kuri kena thakibo. To ekbar share kurishe koile etu to close kuribole naparibo. To share kurishe, share kurishe, to close kuribo naparibo. Etu karne bishi moi khan owner logote moi khan concern nokura tak to share nokuribi de koi kena etu awareness video apni khan karne ekta, moi khan sab karne ekta ani dishe. Jana manu khan to, jana manu khan karne to etu tai khan to jane, tai khan to, tai khan karne nohoi kena moi najana manu khan karne to bonai ase. Etu karne aji pora loi kena ene misha mishi manu laga video khan aro photo khan loi kena na ene viral nokuri dibi. Hoi, tai ke kotha kura piche te, tai ke permission lua piche te to, tai opor te concern kura piche te to, tai pora permission apni ke dishe koile eku nohoi. Otherwise bishi danger ase. Oto manu pora complaint touch kurishe koile apni to moi koa nishina 3 to 7 years jail hobo pare. Nohoile bi 2 lakhs fine apni ke lobo pare. Nohoile bi duita bi hobo pare. Jail te bi apni ke jabo dibo. Nohoile bi 2 lakhs bi apni ke terabo dibo. Enaka na. To moi kobo thaka to etu ase. To moi khan ajikali life to bishi moi khan laga khushi mushi kuribo napare. Moi khan ekela ase koi kena moi khan kuri thaka time te pora manu khan to moi khan laga activities khan to na, moi khan ki kure etu khan to bahar te he spread kuri kena thakibo. Etu karne bishi hoshiar kuribi, ene ene nokuribi. To apni khan ke janibo di ase. To aji to date 30 ase. To kali pora loi kena pre-Christmas, happy pre-Christmas advance apni khan ke janibo di ase. See you in next video. God bless you all. Have a blessed Sunday. Bye.